Да гузель харштерсн. Сен харштер, харштер хазан. Хамамус азер, мы с хапатым из чанахнем. Хамурчугымыз азыр, ішіне біз башайжақ епмая күчік-күчік хамурчуклар ве азырланыжамыз. Енді чүбірегім хамурын ачмай өлі, қызым? Башлаймыз. Хамурчуклар біз енді әбілі ұнен яптық әбілі. Енді Хадиджи күчік яймчығы гене ее өлі, қызым? Ән бұқай сен яймчығына машылы, қызым, машылы. Елмазчық епай күчік. Назлы есе балабан хамурчуға ачай өле, қызым. Назлы абляла жан, қызым. Ал, бірдесін мес агустерім, екеншісіні қоя жамыз бұл кенарына. Бе абле оны езі жеміз абле бұл тұрақына. Езі абле бастырып, япыштырып абле анарын сетін. Әрі де керек. На, әрі-әрі бұл тұрақына, қызым, абы тұрақа япай біз көрін. Чүнкі не үшін бұл тұрақына? Хатиже, бақ сенді. Чүнкі сен соны япажан озын. Бұл тұрақына япыштырды, абле өле, қызым. Қой қашық жерне. Енді абы тарафынен хапат. Хапат, қызым. Хапат. Тоқты, әблет қаран жоқ. Енді кенарларыны басайық. Әбле, бас, әбле. Бақ, насы мен басайым. Сана, әбле, қолай ола жақ абы тарафтан, қызым. Гүзел бас. Чүбірегін үші ачылмасын. Хымасы, яға токүлсе, сон пекерамай олай. Енді бастық, енді чығыр-чығынен кенарларыны пекче бассан, гүзел... А, малашылы, малашылы, қызым, малашылы. Біздің чебіреклеріміз бөле бала, бан чебірек біз епай. Гүзел олды, гүзел. Енді кенарларыны ал, малашылы. Енді девам әдейік. Чебіреклерімізді қызартамыз. Чебуреклеріміз азыр. Аш сатылы олсун! Сағыңыз. Ата-та-ағы! Сағыңыз.